Вӑл чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарне ӳнер тӗнчине кӑларса чапа тухнӑ. Чӑвашлӑх унӑн юнӗнче. Ӳнер музейӗнче Петр Кипарисов художник 85 ҫул тултарнине халалласа курав уҫрӗҫ. Петр Кипарисов 1928 ҫулта чӑваш ҫемйинче ҫуралнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ ӑна пӗчӗкрен тӑван чӗлхене хисеплеме, тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентнӗ. Чӑвашсен йӑли-йӗркине хисеплени, ӑна чуна витерсе пахалани художникӑн ӳкерчӗкӗсенче яр уҫҫӑн курӑнать. Ҫакӑ унӑн юрра-ташша сӑнлакан этючӗсенче уйрӑмах палӑрать. Ӳнерҫӗ чӑваш хӗрарӑмӗн сӑн-питне, ҫи-пуҫне ҫеҫ мар, кӑмӑл-туйӑмне те тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа пир татӑкӗ ҫине кӑларма пултарнӑ. Петр Кипарисов 1955 ҫулта Илья Репин ячӗпе хисепленекен живопись, культура, архитектура институтӗнче вӗреннӗ чухне диплом ӗҫӗн картинине те чӑваш халӑхне халалланӑ. Дипломнӑй картина вӑл ҫырать, юрӑ ятлӑ. Унта вӑл пирӗн чаплӑ сӑвӑҫа Константин Иванова халалланӑ. Питӗ илемлӗ картина. Сюжет енчен те, живопись енчен те, колорит енчен те питӗ килӗшӳллӗ тухнӑ картина. Ку картина питӗ вӑйлӑ хак панӑ ӑстаҫӑсем, художниксем, Ленинградри художниксем, СССР халӑх художник Орешников, Александр Герасимов тата ыттисем те ҫак картинӑна пӗтӗм тӗнчери выставкӑсенче те тӑратнӑ. Ӳнерҫӗн паллӑрах картинисен йышӗнче 1955 ҫулта ӳкернӗ Константин Иванов юрӑ итлет, 1954 ҫулта кун ҫути курнӑ чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнӗ, 1964 ҫулта калӑпланӑ кавир тӗрлекенсем тата ытти те пур. 1960 ҫулта вӑл Ленинградра ҫырчӗ. Чӑваш халӑх художникӗн, РСФСР искусствӑн тава тивӗҫлӗ деятелӗн Моисей Спиридонович Спиридонов портретне. Питӗ вӑл ӑста ҫырнӑ. А фонне вара вӑл тунӑ ҫак чӑваш ковер тӗртекенсем тесе питӗ ӑста ҫырнӑ художник. Ку ӗҫе вара вӑл Петр Гаврилович хӑй хистенипе, хӑй тӑрӑшнипе пирӗн Чӑваш патшалӑх художество музейне пама май тупнӑ. Нумай паллӑ ӳнер ӑсти Петр Кипарисовӑн талантне пысӑк хак панӑ. Унӑн хайлавӗсем пире хӑйне евӗрлӗ ӑшӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫупӑрлаҫҫӗ. Ахальтен-им ӑна художник-психолог, художник-драматург, художник-философ вырӑнне йышӑнсах яланах хисепленӗ, тивӗҫлипе чысланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.